a Dios. Traigo una lira destemplada, triste y enlutada con ramas de ciprés, porque la lira que en el alma llevo velada está por el dolor también. Solitario recinto de los muertos, depósito del llanto y del dolor, sobre las hojas de tu seca hierba viene a llorar mi triste corazón. Que el manso lago de mis pobres lágrimas sereno estaba en mi existencia ayer, y el viento de la muerte lo ha agitado y es preciso llorar. Lloremos pues. Lloremos pues, y el obstruido cruce por lo corrió mi llanto en la niñez, vuélvase a abrir, que necesito espacio para dejar mis lágrimas correr. Mónica Solarte. Que pronto te perdí, mi dulce amigo. Te conocí para decirte adiós. Te conocí para dudar, mi vida. Te conocí para llorarte yo. ¿Cómo se alcanzan los amantes libres? Al trepar con un áspero piñón. Así tu vida se enseñó a la mía. Mi corazón se unió a mi corazón. Tú eras el compañero de mi viaje. Y hoy me abandonas para siempre ya. Cuando una yedra se marchita y muere, triste sigue la otra en soledad. Sí, de la vida en el desierto helado, como el huérfano triste, seguiré, regando siempre mi mortal camino con lágrimas y ramas de cipres. Historia de tu existencia temprana. Yo vi cuando te trajeron de los playones del Cauca, te conocí cuando niña, creciendo orillas del agua. ¿No es esta la misma noche que dabas un poco de infancia, y estos los vientos alegres de tus alegres montañas, y aquella luna que alumbra es, ay tú, una caucana? Tal vez tú como el proscrito, resume en tierras extrañas, recuerdas las dulces brisas de tus colinas lejanas, por eso a veces incluso se van llorando tus ramas y amarillas van cayendo tus hojas sobre la playa. Así en los tristes ojos de los Dios querido, se derraman las gotas de llanto que caen en sus clientes brazos de gato, y nacen sin desfumar de tus adornos y gatos, si como el pobre proscrito te abiertas, hay una parte. Pero es cierto que te arrancaron del alrededor del Cauca, pero del Cauca que riega la pequeña sábana. Es cierto que allá dejaste el cielo, vida, nave, sangre, pero a todo bien, dame de ti, que no hay nada. Aquí hay un cetino que arrulla, aquí hay cumpianos que cantan, cielo azul y vega verde. Es tierra toda de Antioquia y Antioquia toda su familia.
por eso se iba por siempre, tu copa abriendo la lana y desplegando en el aire tus banderas de esmeralda. Por las venas de tu tronco discurre constante sabio que brote en rubio renuevo y despertirse tus ramas a todo el que pase andando sobre la arena tostada. Un manto de estrella verde le dé abrigo y sombra grata. La aurora a ti sus sonrisas, el sol su rubia mirada y el arrebol de la tarde su lampo de oro de grana. Pero ceiba, no te guías, que el tiempo que te levanta de verte tan orgullosa se puede cansar más que nunca. Y hay de tu tronco redondo, y hay de tu copa elevada. Si el tiempo llega a enojarse y el barco se cansa, seguirán secando tus ojos y cayendo de tajadas. Como en el pecho del hombre las últimas esperanzas, como lo obliga a la muerte en los brazos de un enfermo anciano, así la mano del tiempo irá encorvando sus ramas, a tierra vendrá tu tronco, falto de apoyo y de sabia, como el exánime cuerpo que cae al faltarte el alma. Entonces los raudos vientos que desantelen abajo barrerán el leve polvo de tu existencia acabada, tu ataúd será el vacío. La luz tu blanca mortaja y el campo de tus ocultos, las antioqueñas ventanas.
Tetrabajo.ing. ¿Ok? El canto del antioqueño. Nací sobre una montaña, mi dulce madre me cuenta que el sol alumbró mi cuna sobre una pelada sierra. Nací libre como el viento de las selvas antioqueñas, como el cóndor de los Andes que de monte en monte vuela, pichón de águila que nace sobre el pico de una peña. Siempre le gustan las cumbres donde los vientos refrescan. Amo al sol porque anda libre sobre la azulada esfera, al huracán porque silba con libertad en las selvas. El hacha que mis mayores me dejaron por herencia, la quiero porque a sus golpes libres acentos lo suenan. Jorge el déspota tirano, largas y duras cadenas, para el esclavo que humilde sus pies de rodillas besa. Yo nací altivo y libre sobre una sierra antioqueña, llevo el hierro entre las manos porque en el cuello me pesa. Cuando desciendo hasta el valle y oigo tocar la corneta, subo a las altas montañas a dar el grito de alerta. Muchachos, les digo a todos los vecinos de las selvas, la cometa está sonando, tiranos ahí en la tierra. Mis compañeros alegres, el hacha en el monte dejan para empuñar en sus manos la lanza que al sol platea. Con el morral a la espalda cruzamos llanos y cuestas y atravesamos montañas y anchos ríos y altas sierras. Y cuando al fin divisamos allá en la llanura extensa las toldas del enemigo que entre humo y gente blanquea, volamos como huracanes regados sobre la tierra y hay del que espera la empuja de nuestras lanzas revueltas. Perdonamos al rendido porque también hay nobleza en los bravos corazones que nutren las viejas selvas. Cuando volvemos triunfantes las niñas de las aldeas, ciñen coronas de flores a nuestras frentes serenas, a la luz de alegre tarde, pálida, bronceada, fresca, de la montaña en la cima, nuestras cabañas blanquean, bajamos cantando al valle porque el corazón se alegra, porque siempre arranca gritos la vista de nuestra tierra. Es la oración de las campanas, con golpe pausado suena, con el morral a la espalda vamos subiendo la cuesta, las brisas de las colinas bajan cargadas de esencia, la luna brilla redonda y el camino amarillea, ladran alegres los perros detrás de las arboledas, el corazón oprimido de gozo palpita y tiembla. Caminamos, caminamos y blanquean, y se abren con ruido de las cabañas las puertas. Lágrimas, gritos, suspiros, besos y sonrisas tiernas, entre apretados brazos y entre emociones revientan. Oh libertad que perfuma las montañas de mi tierra, deja que aspiren mis hijos tus olorosas esencias. ¡Doctor Servicio Nunca!